Karaoke ana o Mauna Kea, kei o kapu o Pele. Me he mokopuna nā Hinetītama, me he mokopuna nā Hinetītama, e hine nani ana tō rerehua, hikihiki ana tō makau e. Me he mokopuna nā Hinetītama, me he mokopuna nā Hinetītama, E hine nani ana tō rerehua, Ikiiki ana tō makau e. Ko Te Wharekura o Tauranga Moana he heipūtanga o ētehi o ngā kura kaupapa Māori nō roto mai i a Tauranga Moana. Ko te whāinga matua kia tautoko tētahi ki tētahi, kia āwhina tētahi ki tētahi, kia whakatipu i ā tātou purapura tamariki kia pakari, kia māia, kia Māori tae atu ki ngā whānau, ngā hapū, ngā iwi o tēnei takiwa. Ka mutu, kia kite atu te hāpori whānui tonu, he painga, he oranga kei roto i tēnei huarahi o te Kura Kaupapa Māori mō ā tātou tamariki Māori, ā, mō te iwi Māori whānui tonu. Ko tētahi o ngā moemoea kia whakatūtū he kura, he whare ako ki ia marae puta noa i te moana o Tauranga, ā, ki ia kōhanga reo kia tautoko i ā tātou kōhanga reo kua roa nei e hāpai ana i tō tātou reo, i ō tātou tikanga Māori. Kia tautoko hoki i ā tātou paepae kōrero, ngā taumata kaikaranga o tēnā marae, o tēnā marae, tae rāno ki ngā hāpaiō ki ngā ringa raupa, ki ngā ringa kohi kai o muri, o te kauta. I runga anō i te mōhio ko te marae te wāhi kotahi e pupuri ai te mana, te mauri me te wairua o te ao Māori. I te tau 2004, i hui ngā whānau o Te Kura Kōkiri me ngā whānau o Te Wharekura o Ngā Pāpaka o Rangataua me ētahi o ngā rangatira o ā mātou iwi o Tauranga Moana, me te āta whiriwhiri i tētahi huarahi e taea ai te tautoko i a mātou anō kia whanake ai ā tātou tamariki ki ngā rangi mano, ki ngā teiteitanga o te ao kua roa e maimoatia ana e ō tātou pakeke. Kia puta hoki te ihu o te Māori i te paruparu kua roa nei e tāmi ana, e aupēhi ana e ngā whakawhiu o te ao Pākehā, o ngā kura Pākehā o tēnei rohe. Ko te otinga atu o tērā hui, ko te whakaaro kia mahi tahi ai ngā kura e rua nei, me te manako kia tupu haere tonu te pā harakeke. I āta wānanga hoki i ngā tauira o iwi kē atu me ā rātou rautaki whakapakari i ō rātou iwi, ā, i tērā tau tonu, i hīkoi atu tētehi kāhui rangatira nō te moana nei ki roto o Ngāti Raukawa Te Au ki te Tonga, i runga i te whakapono he oranga nui i a rātou mahi i Ōtaki. Ko Koro Hauata Palmer, ko Koro Kereopa Wīhapi, ko Koro Monty Ohia i tae atu ki te tari o Ahorangi Whatarangi Winiata. I reira i tātai ai ngā whakapapa, i tuitui ai ngā herenga waka, ngā herenga tangata, i whāriki ai tō mātou tono kia tautoko i a mātou kura, kia whakauru i ā mātou tamariki ki Te Whare Wānanga o Raukawa. Ā, nā wai rā ka whakaae a Koro Whata. He rangi ataahua ka noho i konei. I te tau 2005, 13 o mātou tauira i uru atu ki te tohu paetahi mātauranga Māori. I taua wā ko Te Kāhui Wharekura o Tauranga Moana te ingoa. Ā, nā te whakaheke werawera, nā te ūpoko pakaru, i te paunga o tērā tau, 13 ā tātou taiohi i whiwhi tohu heke mātauranga Māori. He tuatahitanga tērā mō tēnei moka o te motu kia oti i ētahi tamariki wharekura tētahi tohu whare wānanga. Ā, i te 11 karaka, i te 11 o Nōema 2005, i whakatuwhera a Te Wharekura o Tauranga Moana, ki runga tonu i te marae o Tawhitinui. Nā Koro Boy Sam Farrell me Koro Taea Ririnui ngā karakia. He tīmatanga tēnei o tētahi kaupapa whakahirahira mō te moana o Tauranga, mō te ao Māori, ā, puta atu ki te ao whānui. I roto i ngā tekau tau kua taha ake nei, ina kē noa atu ngā mahi kua tūtukihia e Te Wharekura o Tauranga Moana. Kua pakari haere, kua whanake, ā, kua tupu hoki te pā harakeke. I tēnei rā, e rima ngā peka, ngā kura e noho ana i raro i te marumaru o Te Wharekura o Tauranga Moana. Ko te Kura Kōkiri, e whakahaeretia ana e Matua Mark me Whaanipeka Nicholas, ko Whaea Rana Wīteri me ngā whānau katoa o tērā kura. Ko te wharekura o Ngā Pāpaka o Rangataua, nā Whaea Te Rēhina Walker, ko te kuia morehu a Te Hau Rāwhiti Taikato me ngā whānau o Ngā Pōtiki o Ngāti Pūkenga. Ā, tae atu ki tētehi o ngā peka i Mangatawa, ko Te Aka a Tāwhaki ki Tamapahore, me to rātou ūpoko a Whaea Marahera Kakau me ōna pou hāpai katoa. Ka whakawhiti atu i te Moana-a-Toi ki runga o Mōtītī-nui-ā-Naki. Ko te ingoa o tērā peka, ko Te Kura Mana Māori o Te Haupapa Kōhatu, Mōtītī. Me ō rātou kuikuia, otirā ngā whānau katoa o Te Patuwai, o Tauwhao, o Ngāti Awa, e penapena ana i tērā kura. Ka hoki rawa mai ki te uru ki te puna, ko te peka hou ki Pirirākau te ingoa. Ko Whaea Rāna me tōna whānau tautoko e pīraurau ana i te ahi kā ki te marae tūpuna o Tūtereinga. Koirā ngā peka o tēnei wharekura mō tēnei wā. Kai ia peka, kai ia kura, tōna ake mana whakahaere, tōna mana kawe. Engari, ka tae ki te wā ka hui tahi ai mātou, ko te wharekura o Tauranga Moana tēnei. He whare wānanga, he whare ruruhau, he whare kōrero mō ngā tamariki mokopuna, ngā rangatira mō āpōpō. Takahia ngā tama uira Warea te mangaro o Kumara Pakaru mai te ngiha o Tukari e Homai te mati no taku paipa Puke hina hina ka maumahara mo ake ake Puke hina hina ka maumahara mo ake ake.